Marina. Efa hitataritra mitambazotra maro ny malagasy, mahay raha maro fa indrindra taratasy, sady manan-talenta tsy lany teknika, mibanto herina amin'ny faritra Afrika. Misy lehilahy araiky mitondra lazany gasikara, reharehan'ny malagasy sy ny taranaka avy afara, ko mbola salego fao izy le roi, tsy zovy zany fa izoko wawa. Konka fo. Io wawa isan'ny artista manana ny mahizazy, lehilahy mazava fo sady manana courage, ambiansa treky ny tanàna tsy voatagna, manjofo laposiera sady mampanonga maropana. Konka fo. Hita fa tegna avy agnaty foagna anaovany la mozika, ahaizako zegny izy agnaty clip tsy maintsy mitokiky, na salego na slow izy capable, midika zegny fa wawa olo sociable. Konka fo. Za kofa nahazo ondraha fa naregny iranazy, ary fa avy nandaneko volany za clipnazy. Za tsy avandy fa tsy azoko honogno lera, fô raha azoko honogno fô izy mihira no sady mamelo batera. Konka fo. Fa ritma wawa tegna tiako reggae, fankafizko hatram'izao tsy mety démodé. Wawa masandrom-piainagna anao iposika mazava, itombo sansy tsy mety foatilaza. Wawa anao tsy nikireko nidrika amin'ny resaka politika, kanefa ndraiky entinao lavitra lazan'ny firenenantsika. Za mihaiky fa anao tegna le malaza, nagnarana anao fa mampandry zaza. Wawa zaza, entre parenthèse, gomadiniky maregny zigny dila à l'aise. Konka fo. Anao toko napetraka artiste international, efa par pays eka anao mampisoma fa tsy capitale. Na anniversaire anao fa nanjary somaro, miparitaka maneran-tany jusqu'à amin'ny réseaux sociaux. Konka fo. Na izao volo malaza mpagnano disco, tsisy mavalanao ko resaka sono, na anao mampisoma fa dila fegny, na mozikinao mampitsangana olo malemy. Konka fo. Raha tegna soroko anao zoko be anao tsy magnavakavaka, angatagna am'Zagnahary tsy mety latsaka agnaty lavaka, ary anao tsy dia tia magnambony tena, izy ko firavaka edanao volamena. Konka fo. Eka anao tamin'ny fiainagna tsy maintsy avy nandalo kale, fa izy nambaranao igny tsy maintsy manonga escalier, fa na te ho aza izegna anao tsy nandalo fahakiviagna, ka izao anao tafaboaka ka lasa olo mahiagna. Konka fo. Izy avy nagnano featuring tamin'ny taxi ndraiky Bastalayon, hatra mipanakanto vahiny Bakoli et Diamond, fa tegna le nampiaiky za, tsy vitan'izy featuring fa mbola nientiny tamada. Konka fo. Wawa olo jiaby miaika aminao, ary zay tanomboako ary gnesiko anao, nandikatseko dirany tazo zany inagna paracetamol, kajo loatra zany tsinjika iranao ka tsy sanvoly. Konka fo. Mahita anao mamelo batera mahavariagna, fa indrindra anao mamelo clavier za dila rikigna, vitsy ny gasy matratra plasinao. Wawa teza loatra marano ny sainao. Konka fo. Wawa sambotra ny fianakaviagna misy anao, fa indrindra ray aman-dreny zay magnely anao, ny arena nagnanao itombo isanjato, ary mbola hitondra laza avo ny mpanakanto. Ny soa vitanao amin'olo tsy ho verimegny, satria anao boss sady legny. Olo magnantegna anao mbola veta olo tsisy jery, satria magnantegna ranomaso moritrika ka magnaody tsy kerikery. Konka fo. Mpanoratra Kennedy Savio, misaotra. Konka fo. Ragataka tsy foaty bonera, aplisiko tsy wisy malera, zay kajo mamoriky mantera, sanakady mivadiky horera, fanao ko mirisiky maeza, lalagna tsara fo areva, eko anao io meyera, fa za hitanao koa valera.